Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Umphathiswa wombane uGqosiyeni Ramokgopa uthi izinga likacimicimi wombane liza kuthotywa ngempelaveki xa kuzinze ovimba. Ramokgopa uthi iinzame zokuzinzisa ubuxhakaxhaka begrid ziyaqhubeka nangona kukho imiqobo exabileyo ebethetha eHowick KwaZulu-Natal ngethuba enikezela ngomthwalo wokuqala wegenerator zepetroli ezingaphaya kwama200 ekunikezelwe ngazo lilizwe laseChina. IDA ifumene sona sixa siphezulu kwiminikelo yekota yesibini yenkxaso-mali yamaqela ezopolitiko kulo nyaka ukusukela ngomhla wokuqala kaJulayi ku-2023 ukuya kuthi ga ngowe-30 kaSeptemba ku-2023. Oku kuvaliswe kwingxelo yenkxaso-mali ye-10 ekhutshwe yi-IEC ukusukela ngo-2018 unyaka waqala ngayo umgaqo-nkqubo we-Funding Act. Lo ibonisa amaqela ezopolitiko amathandathu enze izingqinisiso zeminikelo naquka i-Action SA, ANC, DA, IFP, Patriotic Alliance ne-Freedom Front Plus. Iyonke le nkxaso-mali yenze imali engaphaya kwe-41 million rand. Kule 41 million rand yenkxaso-mali efunyenweyo, i-DA ifumene isixa esingaphaya kwe-36 million. Kananjalo i-Action SA yabamba isixa esiye kwizigidi ezintathu ezinesiqingatha, yona i-ANC yabamba i-800,000. Ukanti i-PA ibambe i-225,000 ze i-FF Plus yabamba i-131,000. Lo gama i-IFP ibambe ngapha kwe-112,000 rand. Esona sixa semali isininzi esiye kwi-DA sisuke ku-Fynbos Capital Property onikele nge-15 million no-Miss M Slack onikele nge-10 million. Eminye yeminikelo ethe xhaxhe kweli qela ifunyenwe kumnumzana Martin Moshal nakumnumzana uDibans nakwiqumrhu elibizwa njenge-Danish Liberal Democracy Program. I-IEC ivakalise inkxalabo ngeminikelo engeyomali ye-FF Plus nethi ifunyenwe kubanikeli abangavumelekanga nge-ofisi yonxibelelwano yaseTaipei eKapa. I-ANC yenze izingqinisiso zenkxaso-mali sekukade. Iphondo laKwaZulu-Natal liza kuba neenombolo zeelayisenisi ezintsha. Le nkqubo iphehlelelwe ngokusesikweni inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube ePinetown kwintshona yeTheku. iKwaZulu-Natal kunye neNtshona Koloni ngawo kuphela amaphondo anendlela yohlukileyo yokubhala inombolo. Kule nkqubo intsha isebe lezothutho kweli phondo liza kushicilela inombolo zeelayisenisi ezingaphaya nje kwe-15 million kule minyaka ingamashumi. Isifundazwe iKwaZulu-Natal sijoyine uzwelonke ngama-number plates athi awefane. Uhulumeni uthi lolu shintsho ludalwe ukuthi uhlelo olukhona luphelelwe isikhathi futhi seludala njengoba lunomthwalo wemoto ezibalelwa ku-500,000 ezibhaliswa unyaka nonyaka. Okuyinto-ke enza ukuthi amanye amadolobha aphelelwe indlela entsha yokwenza ama-number plates. Lolu hlelo luqala kusasa lapho kulindele khona ukuthi kuza bathenga imoto ezintsha nokushintsha ubunini bemoto kanjalo nezimoto zikahulumeni. Kepha-ke uhlelo lawo wonke umuntu luqala ngoNdasa ngonyaka ozayo. Isifundazwe nesifundazwe fanele sibe nezinamba, kufanele futhi sibe nezimoto ezinophawu olukhombisayo ukuthi le moto irejistwe kuphi noba ibhaliswe kuphi futhi ingekabani. Uhulumeni uthi abanikazi bemoto bazoyikhokhela lezi nguquko zokushintshwa kwama-number plates. We were still giving them more than 21 months to change. That means they can change even after a year, which will at least giving them opportunity to fundraise whatever money that they might needed to change to a new system. Imbono emphakathini ihlukile ngalolu hlelo. And I also think that apparently they only have a grace period of 21 months to do it, which I also think is they should rather just phase it in. Kushintshwelani mangabe sizokhokha ngoba phela akuthini sithi akushintshwe nalapho singena emapaketheni sikhokha imali. Wonke ama-number plates kuhlanganisa nalabo abantu abayiqokele okubhaliwe azogcina ngeyinhlamvu ezimbili ezithi ZN. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Ukanti ke kule nkqubo intsha isebe lezothutho kweli phondo liza kushicilela inombolo zeelayisenisi ezingaphaya nje kwe-15 million kule minyaka ingamashumi 7 izayo.
Kukho ithemba lokuba owasetyhini wase-Economic eMpumalanga nowalahleka kwiminyaka eli-13 eyadlulayo uza kuhlangana nosapho lwakhe ekugqibeleni. uSalvation Mukhoto oneminyaka eli-19 waxhilwa ngonyaka ka-2010 ngaphandle kwekhaya lakhe. Kutyholwa ukuba uSophie Ngobeni oneminyaka engama-39 waxhila uMukhoto ngelixa wayedlala nabahlobo bakhe ngakwisirhoxo esikufutshane. Xa kungoku uNgobeni ujamelene namatyala okuxhwila, ubuqhophololo kunye nokophula umthetho yokungena nokuphuma kweli. Ubanjwe ekuqaleni kwale nyanga emva kokuba ezama ukuqhagamshelana nosapho lwale ntwazana efuna isiqinisekiso sokuzalwa kwakhe. Le ntwazana yanikwa igama elinguSalvation Mukhoto mhla yayizalwa. Walahleka eneminyaka emithandathu kude kufuphi nekhaya lakhe. Kukrokrelwa ukuba waxhwilwa ngowasetyhini owayesisinqandamathe sikayise. Umama kaSalvation uthi wayesele ecinga ukuba wasweleka umntwana wakhe kuba kwakudala ejonge enkalweni. When I came back from the pharmacy, I was told that a woman who posed as an aunt to my child took her to the nearest shop to buy sweets for her and the children she was playing with, and later took off with her. Umalapane uthi ubomi bebungamantsintsi kuba ebengalwazi luphi na usana lwakhe. Uthi oku kuchaphazele impilo yakhe. Abahlali oko bebambisene bekhangela uSalvation kusukela ngosuku lokuqala waduka. Iinkokheli zoluntu zithi baliqela abantwana abathe baxhwilwa kule ngingqi. Yes, we found her, and we are happy to find her alive, as she was missing for 13 years. So there are still other children which are missing outside there, which we don't know whether she's the one who took them or not. uSalvation uthathe wasiwa kwindawo yokhuseleko nalapho kulindelwe iziphumo zencindi yofuzo. Umrhanelwa usirhoxisile isicelo sakhe sebheyile kwaye uza kuvela enkundleni ngomhla we-13 kuDisemba. Ukanti ke ngokwinqaku lethu lobuxhakaxhaka balamaxesha nezamaqongo onxibelelwano sishukuxa umba wokuxhatshazwa okusekelwe kwisini. Sinayo ke njengesiqhelo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumncambazisa. Sandile, siyakwamkela ubuxhakaxhaka bale mihla ingakumbi itechnology lena ke siyaziyo singayisebenzisa njani ukunceda kwimiba efana ne-GBV. Masibulise kuwe Maqila Mathangana Bodlidla sibulise nakubabukele ekhaya. So eyona nto funeka siyigxininisise Maqila kukuba ukuxhatshazwa ayonto idibene qha nomama kwakunye nabantwana. Nathi singodata siyaxhatshazwa, so kuyafuneka ukubana zizinto efuneka sizisebenzise nathi, azijoliswanga kubantu abangomama okanye abantwana, nto nje abantu abaninzi abangodata abafana nami abathethi. So zikhona ke izinto ezininzi ezikhona nasefowunini eziphuma nefowuni, nto nje asizazi thina. Kodwa namhlanje ngenxa yexesha sizawugxila kwinto esiyibiza ngokuba yi-Iris app. So as applications ke uzidownloada ku-Google Play. If ungena ku-Google Play utype apha ku-Google Play safety apps, iza kunikeza udwedwerhu lwezi safety apps. Uzawuchuza ukuthi wena ufuna usebenzisa ephi. Zifuna nje ube nedatha, azifuni into eninzi. Na ku-Google Play awuzithengi. So i-features ezibanazo ke zi-features ezifana nokuba wena uchazele ifamily yakho kanye abo bantu bakufutshane kuwe ukuthi usafe and usound. Yi-button leyo uzayifumana kuzo zonke zo app eluhlaza. Ikhona ke ne-button yesibini yona echaza uba ungumuntu ojogayo, umzekelo ekseni uza kuyiseta ubana mayikutrack ukuthi uphi ngoku and kusetele ixesha so that abantu bakho bazawuyazi ukuthi uba ibithe i-app uzofika ngo-7:10 xa ibetha la 7:10 ungafiki bakwazi ukupressa i-panic button. Itsho loo nto isikhuphele kwi-panic button, which is ibutton yesithathu. Le panic button ke yona ke yiyo le uzayisebenzisa ukuba usengxakini udibana nomntu ozakugebenga upressa le panic button. Inkosi kakhulu Sandile. Abadlali abaselula beqakamba kwilokishi yaseWoma eGqeberha eMpuma Koloni nengingqi ezingqongileyo banikwe ithuba lokuphucula isakhono sabo kwiqakamba. Inkqubo yophuhliso lweqakamba ejolise ekuqubisaneni nemingeni ethwaxa ulutsha yamkelwe ngezishushu luluntu lwaseWoma. Eliphulo ngumbono womqeqeshi weqela leli leqakamba labadlali abangaphantsi kweminyaka eli-19 uMalibongwe Makhetha.
Umdlalo weqakamba akadumanga kakhulu kule lokishi yaseWoma. Sithetha nje kulindeleke abadlali beqakamba basakhulayo bachithe ixesha labo elininzi apha ngexesha leholide. Eliphulo leqakamba lasekwa ngonyaka 2017. No, ndivuyela kakhulu bhuti. Ithathe ixesha elide but uzibona inethi zakhiwe zilapha abantwana bedlala. Yona nto inqonda ingqumisile namhlanje. No, we're fantastic. We're quite excited about this project. It's more a cricket development project apha eWoma. Uluntu lwalapha kuquka nabadlali beqakamba balamkele. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze zangomso indaba siza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Molweni mawethu naliqikelelo lwemozulu ngokuhlanje ngokunjalo nangomso ndingatsho ndithi libalele kwindawo ezininzi zelizwe kodwa ke lithe rhwalele ngamafu kwindawo eziphakamileyo yabongoswa ke mbukeli into buqaphele kaloku la moya oya kube ubhudla ngamandla phako lwanxweme lwaseMpuma Koloni kanti ke usalindelekile nangomso la moya obhudla ngamandla kolwanxweme lwaseMpuma Koloni kungenjalo lithe rhwalele ngamafu kwindawo ezininzi zelizwe zikhona ke nesibhaxu zenkungu phaya eGauteng ngokunjalo naphaya eLimpopo lindela ke u30% wamathuba emvula ukuba ke wena uphakwe laphondo lase Northern Cape ngenjalo rhwalele ngamafuzi khona ke isibhaxu zenkungu kwindawo ezigudla unxweme olusentshona amaqondo wethu wona okutshisa aphansi asibonisa into abanoko lihle izulu kumimandla esentshona amaqondo abetha ku17 eVostile naseFredendal ngokunjalo naseSpringbok zayathathise ngamashumi 20 phaya eUppington uba ke wena useBobofolo lindela u23 ku11 eKomani ngelixa phaya eMonti kwamalinda nakoqunube phaya ingu17 eMkundlovu noko lihle izulu zaphinda thathisa amaqondo ngo17 eMahikeng ngelixa silindele amashumi 20 phaya eMusina xa hlabela mgama sijonga ngomso ndingatsho ndithi noko lihle izulu kakuhle ngo25 eKapa lodumo kodwa ke athathisa amaqondo ngamashumi 3 eVostile 28 omhle Calvinia ngokunjalo naseFredendal alitshisi mbukeli likhupha intlanzi emanzini ngo39 phaya eUppington ukuba ke wena useRhafu nakhona liyatshisa ngo42 awusindanga kwinqatsini yelanga uba usekalaDokho nalapha amaqondo ebetha kumashumi 4 nasemakhanda ngulo 40 degrees kamnandi mawethu.